salsa bano no bishira shani hamjat mano nunno ani shmai ani yolang mao ruwan salsa bano no bishira shani hamjat mano Hangle fayana ni vagi ham jang matuvui o ane alukti o ane nai thokti no no ang pok maya o ane nai thokti o ane alukti no no ang pok maya Tawanadi Angle fayana Leo bus kang baru kisah kisah side kita ang kita habis tanam makan music Kano kabai ani nungba Kano kabai ani nungba Kano kabai ani nungba So yai tong maya no no te pong maya nini bagai atong thong ya shampili hai ke no no thar tong na shampili hai ke no no thar tong na hello good
sina halog dal sina Ani kugo tele nini nai thongmung no shunani tal no machang reja athu kiri haike reke jagango nini shamo belai machang jang tang yashi belai nai thok jang tang yashi Asba musangla asba gothogla asba musangla asba gothogla kaitar songwera mara asnai thotela kaitar songwera mara asnai thotela sai sung tong lai mani kunai kai sapini engkha sai sung tong lai mani kunai kai sapini engkha kai ter song ero mara asnai thotela kai ter song ero mara asnai thotela Narok na jotano kaitor hamari khaidong borok ni kaile pandao narok musangli mani bagai বিশেষ করে তিনিও আংবাই থাং অর্ডেন ইভাঞ্জেলিস্ট মানসুজিত দেববর্মা তিনি ও পান্দানো তেইদলি দङ
tinini minister jekainai sini pastor Reverend Suron Podo Koloi tini no kaile pandana bo ritual ni samno khainai tei bono bo belekna hambai sinuro yang or chapnai rok tamnai rok phaijak tongo borokna ang kisa koinai kita bacanan bagai puila sekangna chapnai rok tei tamnai rok pandana mochang rimani bagai borokna puila sekangna kita bacanan bagai koinai borokni team na ang kita bacanan bagai koinai belai hambai norok kailai pandawo chapmung bai khlai tamung bai khlai belai hohom dadam khlai tonman bagai achok di kaitor hamari khlai to Fadi hingke hanya hai sini pandani betang angkicat yang norokno announce kayak mana panda tabuk sini almost seng 1:35 sini goriwo ekta 30 baji tongo cengmani sekang puja suriwana kaitona hambai ruwe sini mall brum ni kathang kaitor megna afano no jora belakna hambai ruwo tam ni hingba afa kaitor tinini sal বিশেষ কে তাকক হামারি দে বর্মা চামারি এই পক্ষক জিবিলি দে বর্মা হামজক বরক নকনি কাইসা আংনানি আসাল নং থিতিকাই রিকা ফাননা হামবাই তামনি হিকে বাইবেল সামাহাই নং বাইবেল সামাহাই when it is not good for a man to be alone but I will make a helper who is just right for him ni samahai borok khoroksa susuk tongni masangya abni bagai ang borok ni bagai boni bagai khoroksa suitable bono chobanai sunamai dinah ni nung samate sunamai rikafa tinino ajora kaitor borok thansang mani asal nona hambai kaitor tinino sal ni bagai sing jo to makrum sakrum ubipoke mothani okrarok leaders ro ti mare kiching kami amsoini jo to phai sing tiniro makrum sakrum o programo जों खालायलाय मानमानि आफानाव हामबाय nin thani afari shuriyo tabuk जों फ्रनि सिमिं पाइथाक जरा काइतोनिनि चुबाचु निनि पवित्र आताय जों नों लिड खायदि बिशेष के तिनिनि ओ जे पान्दानि ओ पान्दानो जे कनै काइसा थायना थांतोनियो जे गायनाय एबा मिनिस्टार निनि न सदां रेभरेन्ड सुरन पदकलै बनो नों चुबादि बिनि बिसिंथि तिनिनि जे रिचुअल सामनानि नों हामारि खायदि Tejing jodoh hanya rok nung asirbat kai. Bebak surima sono matang bugra Jisu ni mengapa tanah surima sana. Amen. Ang hai kita koinai bacaan ni bagai. Ya sini ni camari ketal teh hamza ketal. Takuk hamari de Burma teh buku zivili de Burma. Bono ang kisah bat borok no kita bacaan bagai koinai. Borok no tinini main or part ayango takuk hamari de Burma onek samai jeng hamari ini sakarin gede abo berino female hai ke jeng bujima haingo beri hai puna hamari abo celani bisingo tak berini bisingo bumong hamari de Burma ayango basazak yang buku jibili de Burma hamza ketal yang basajak di ayango ayatongo basement sini takuk muna de Burma di yang tongo sini buku sampari de Burma yang ayaje borok ayango kini khobjak bodyguard tei pastor bo bodyguard no chungbo bodyguard kini yang tongo khorokni khobjak jai hok belai hambai nor gasuk sidi kaitor hamari khlaitong ang kicha bachanan bai koinai haina hai sini takuk hamari de Burma orthat tinini chamari ketal bini guardian buma eba bufa phaijak tongthare kai kicha koinai sini mong kicha na harana sini takuk hamari ni buma bufa kicha bachanan bai koyo bufa phayana bini takuk bukuk tada tong takuk bukuk rok ni bisingo kicha ayango basajak khoroksa acha belai hambai achuk di bini
Ibi khoroksa tai buma phaija. Hai basaran bai koinai sini bukhuk jibili bini buma no. Kaitor hamari khaitung asukdi. Sini takuk hamari de borman engai. Ortat chamari kata lingai khorok usuk sopai ka mothani ba parani. Wai sabanya sing nailayana. Usuk sopai ka kita bachari. Rasnogoni je phainero. Khorok usuk. Acha belai hambai narok asuk kita phatarago tongna narok asuk ki. Kaitor hamari khaitung. Tei sing local bukhuk jibili ningai phainero local motha tei para ningai phainero khorok usuk tong. Kita palai jota bachala busuk naigina. Sabo bisu Bangkok naigina. Belai hambai asuk di yang sitesa kom ai sitesa Bangkok. Yang local sitesa kom. Jadi ho belai hambai chini yang kian area ningai je dosta fellowship soho motha phainai rokni bisingo kicha basanan bagi koinai bobo mothani phaika jotoi fellowship mothani bisingo phainai rok chini yang kian area ni khorok sada khorok tam khorok bure ha sebelai hambai khorok ba nukha kian area ni kom no ti tongoro chini ayang bising basang habjak tongo phaijak rok tongo aipana sing jota se khoroksa kai sing sinimung naharlai manlia recapmung bai khlai te bo buskango sing sukangai thanganai ang koina recapmung recapnai rokni bisingo duya tongo programo duya recapmung sing khnalai na phade
वाइसे फाखराव लायरिसो ना बेलाय हामबाय जोंनि बुखुगनो जों खोनाका बेलाय खोनाथाव गान रोजाबमुं दिनै काइलायबारि पान्डा तैकुबनि पान्डा रपिसलाय मकिसे स्पेशल तामके बाइबेलाव सामाहाय Psalms 118 सामाहाय This is the day the Lord has made us. Let us rejoice and be glad in it. Osal kaitur snamai di mana osal hari osal nanti sing tong thok lain ini masa ini sama hai. Tini kali bari pandang kai kita relaxation tongo, tapi sing jatuhnya kaisa freedom tongo. Tapi kau ni pandang haya, sing ro jatuh naik ni mani active, tam naik recap naik, tapi engo kamera klay tong naik ro, tapi sing jatuh naik tong naik asok tong naik active no jatuh no, yang kaijak naik celatai beribu active no, ini ni hal.
Kristo Jisuni mungbai tene kaijaknai garjen ningai chalani phacheng breni phacheng ningai joto lukorokno ani khakaham khulumong norokno jotono yaparo kaiton jotono hamari koplong lai tonton ari sang tabuk elembak niko isa nayoi sang thaja tuicho angkorok sanai ta sarani garden tai berini garden borokno thaja tuju kogrok ang sungnai tai omai kai sung truk truk buskango kalai panda klai thangano tini resap nai rono ang berai boro hambai mariwo borok bakha sarang diwoi jotono khorang ka hambai ba khorang ka teibai sawek nari ton thangmawagai tai chini panda teidulnai ordained evangelist Mansujit Deborma bono berai hambai pandano teidul tongma bagai paling ang bisi lelia bono kainani khak khangsinai ang yang ken area ni in-charge pastor ngai wa kainani phasing khangsinai tabu puilang phari bible ni ko ja pore grawano বিশেষ লাইयै নিনি তাকজাক নিনি yakbai takuk hamari deborma tai nini sajak nini yakbai takjak bokok jibli deborma borokno nung kuni kaisa khlainani ot salno rikha kaitor hambai nono o kailai pandano ba kuni kaisa khlaina thangtaniwo ang nini sajla oro basajak subrayung afa nungse sidi sitini simi yapanggono borok salatai broi kes namai borokno hisang nei snamka kaitor oboni no rugino sung tabuk chini takuk hamari tai bukuk jibili no ang borokno kani kaisa khanani o samung thainai kaitor nungano chuwa phaidi nukjak yangai ni pholak thar bai nungse tang phaidi borokno joto kebengnai hamya khlainai phola sitari phanno ang meseno jisuni mungbai oro kebeng tamantun oro derari tamantun jisuni mungbai apa kai ton tanang suri sanmo ya farjao amen yogman bari lo ya khoro la yana har kru se ya buskan disha bu yang garden takuk hamari bai ta pukuk jiblino kaina thangtaniwo noroni kono apoti ba kebengmung grina blen rok hamui thangton sawi thangton broni nukong nok amon naiblena acha bela hambai asukse koina yang beri garden no chine bukuk jibli bai takuk hamari no kaya thangtaniwo norong bai no kai tone hamari bai broni nukong satun hamton noi norok abon naiblena acha bela hambai asuk se Tirpa Baptist Christian Union ni pastor ngai
borokno kai mankha kono kebeng mongkrei angbo tabuk ang poila borokno kok singranai ang sungpinai sini takuk hamarino nini buskango basajak bokok jiblino ani hamjak mani hik nei nang yasangna gosikamlena acha bele hambai bobai thiya sakno kathang tongsak kathar khayei bobai tongoi jibon thangnai nei nang gosingnamle cha kaitoni mung lob jagi tongtung ni nang gosingnamle na cha bele hambai ang bukok jiblino sungnai ani kaijak sai nei chini taku hamarino nang gosingnamle na acha bele hambai bobai thiya sakno jibon tongsak tongi thangnai nei nang kokri manle acha bele hambai acha chung tabuk sala kok rimabu khnaka brei kok rimanibu khnaka borok thiya sak jibon tongsak borok hisang nei ngai thangnai nei borok kok rlai khatini abo baino phari ang tabuk borno kok smai sarnani bukhak hangsinai jebli debor mano ang Mr. Hamadi Deborma o luko gobang mawo saki klayei pha sajla tei phalakatharni mumbai o ko bruo ang nonono ani hik hnoi yasakha tini simi fiyasak kaham hin hamya suko dukho hamya sayawo nonono hamjak mabai kaitoni mung sengsarnai amen ang sunai do kaitor nono hambai ruo nono lobo nono borom klayo nini sajla hamari deborma nini sajuk jibli deborma brok tabu kok smai relaika kaitor wo kubui no hamari jibli no jibon tongsak tongi thangnai bagi bo kok rekha tei bo sayungai tongnani bo boko seka hambai subrai no nang se parok no khnai kaisa khlaipedi o kok smai samani abo thaisa laisa klaita thangton o kok thai roni langmawo abo jibon ngi tongthun kathang ngi tongthun haleluya maya ganang kaitor nang se borok no thancha khai nang khachang mari ton phaidi jisuni mungbai abo kaiton thanang suri sano amen tau beri satu Mr. Hamari Deborma ang Miss Jibli Deborma o motha kabang mawo wa borok o luku buska bebak no saki klayei pha sajla tei phalakatharni mumbai o kogruo ang nono ani kaijak sai hnoi yasakha tini simi priyasak suko dukho hamya sayawo bebago nono ha hamjakma baike kaitoni mung sengsarnai amen suriwan haleluya maya ganang kaitor haine hai nini sajuk jubli bo haino kok rukha kok smai saka kaitor ya pharu bonon tai hamarino ha wo kok je smai mani kaitor obo hawa thai chalai saklai da thangton o kok thai bebak no broni langmawa bo kathang ngi tongthun subrayong kaitor broni langmawa subrai santi singkola klai nukung khawei
nono borom khlaiयै nono जों सासा khlaiयै borok tongoi thangmanani nang आशीर्वाद khlai jiblis langmao bebak surima jisuni mongbai apan thanang suri san amen samai kemawai thangnai o ya nini o malaro kemai thangnai keba nini hamjakma kemaya kaiglak kaitor broni langmao nini o hamjakma tongthaitun nang bai kerenggai nono lobui tongimantun haleluya maya gnang apakaitor pavitra aptabai nang se o malatai yastamna nung botoli phajadi bogra jisu nini mohima nini mung lobjaktun bogra jisu ni mungwai apan thanang suri san amen ani hi khnoi yasakha tai nono ani bebak tongmani don sompoti soman odhikari snamkha omono muito khlainani marini khlaiयै ang nono moyastem kandi rokha kandusu tabu burai kandenai selano moni yak romina hade yang ang nono ani sai hnoi yasakha tai nono ani bebak tongmani don sompoti soman odhikari snamkha omono muito khlainani marini khlaiयै ang nono moyastem kandi rokha o jogodo bihik bsaing thaniwo salani dukho kosto phaipruo salani a dukho kosto tektono burai ma rujunai burai ni dukho kosto tektono salabu ma rujulainai khorsa tei khorsa poja trisru lainani aboni soru borok tai bosung o khum obo hamjakmani chinno bongui mano tamni ke o khum bai जों hamjakmani chinno obo saimano tabu sala burino rigranai burai salano lornai tau sala sekang burino mala digradi ya ba khorok lai mam lasa ya burai renai tabu burai salanan amra Kaizak mengkha bebak borok bai kaham zakna nangna Kaizak mengkha kini katansa hamzak matongna ni nangna Kaizak mengkha bebak borok bai kaham zakna nangna Kaizak mengkha kini katansa hamzak matongna ni nangnai tuku te tojora nukungo phaipuro bial jeng jaljora Bangkundi phaipuro Susani no basibai phaipuro khalogi tongnani nangnai Kaizak mengkha bebak borok bai kaham zakna nangnai Kaizak mengkha kini katansa hamzak matongnani nangnai Tini 13 tarik 2024 kaijak majaga kai khela Krishna para kaijak nai selani mung hamari de Burma boyos umur kai 33 years profession kai self employed address bone bukan mung Robindra de Burma para Robisharon Chaudhary para beri kaijak nai mung Jibli de Burma moni umur 33 bosor moni profession kai
makeup artist tei bini bufa ni mungkai let Krishna Deborma tei khela Krishna para bufa ni paran bo tei pustapi basai bari tei berotau kaijak mani somoy ke kaijak mani sikla bai sikla kaijago tei kaijak mani time oro 1 tarikha tei kainai ang pastor Suron Podokoloi tei kaijaknai aro Singnasa Rika Hamari Deborma kaijaknai beri Singnasa Rika Jubli Deborma tei kaijaknai subanai rok salani enggai Munna Deborma Soi Rika tei beri ni enggai subanai Sampari Deborma tei oro Saki Witness Rika Sukoronjon Deborma tei beri ni enggai Sanjoy Deborma Goro Saki tei Singnasa rengkai ang sakpang pastor Suron Podokoloi Soi Rika tei oro putu kangnai sini stam size kenani borong tesiton selani oro gerui abo borong tenai manka tabu ang borong nogo ya hari renai abo baino borok buma bufa bai kagai kunui kaisa ungnai niso abo kaitor theba mano borok sekagi tamantun angabo diglar khayo ini si borok hisang noi kunui kaisa borok kayajak borok sikla lia ang tabok kunui kaisa ne malama tani bai kagai borok kunui kaisa ungnai Wai kena apa tin sim borok kaijaka borok ni kaisam kha tai borok sikla dia tabu apa borok chano hamari nangon ini borok boho bongso ungtun rongni langmo nukungo nukung katalo yapi naithau ka sewi nono poito khai lobi to iman thun mongsa soitani phan borok no kebeng khai taman thun nazre jisuni mumbai ang miseno kaito nini kung lokjak thun nini kung chothun Wafano Huila Adon by Ebino Nong Hamari Saklaika Boho Bongsom Tun Broni Langmo Nukungo Owai Kena Tini Ang Muito Kaye Broni Langmo Nukungo Boho Bongsongai Bongso Bistarangai Ayu Kolok Kaye Nono Logi Suritung Mantun Ji Tabo Gapa Kaitani Hamzakma Sala Jisu Kristani Kairokma Bola Katani Chuasu Tai Kansang Ruma Ini Kaijaknai Sala Tai Burai Broni Topalo mau payah saat tempat situ, amin. Acha neng bono tam ini ringna ya teh haikuno tam ini sambutan kanya neng kita saya kenali mana cengdu kurok no tam ini ringnai ringna itu kono mau hai gumung itu sangat kecil tapi jika gumung kering lagi ini langsung tangkap ini musik kan tangkap tang ring dia tangkap putul dia hin tangkap tam tin bagi kono mau hai ringna gumung le tangkap dia tu acha belai hambai tabuk cebu songjak ya songni buku zibili nang boda decision na hajak ya tak porjonto asal ya khebal nei dingnai nini bus kang ekdom saito bus aja nini yak ragala nini logi song hamari no nang tam ni nongnai tam ni baga himalaya bom khona to ani bogo to phaya haipa hamjama bising toi bom hai bom jani bogo phaino abo tabu phaya maya ko mane chawai maya ko lokon bustanga hai de baga tabu jarati to songjak kori nan ne wa sugai man Acha bela hambai lu korok tam hin sai ni angkai bisas khaya bana borok agi na nung lai pai jak nai borok thokai si sai tonai ta la si jage la si jak ma bagai oro nukubus kang sarangli asik singnai hai ta agi ke nung lai dokna kok salain dokna angkai bisas khaya borok samani na tabung nung olon nung nai nai jai ho bela hambai nini sai ni nogo da thangnai na yang ora tongnai yang ora thangnai ha hamjaka
Kajang mata jaga nang nai kajang ya, sabno kajang nang selek hai probo, borok nai selek hayo, abang ni bagai oh jaga besar hang tong nam hai koya san bapa kau paya, kaya am hai koya san bapa tong ni tabu sai mana jama ke sang laiman bisin tei, doje sepan pun abang ni ansar, abang tong nai ke sai mana ibu jaga besar hang ya, pia baca sepan hang tong tong sepan hang yang tong borok se kajang ko jaga kajang ya ni wangso bata. Acha belai hambai. Baksa sing nugo kebang ma tamani sana rang puisa gna rok tim bisingo kaijak lai khari ga honeymoon khaine ni bagai beraine ni bagai kaham jaga place nai dug layo New Zealand Switzerland Singapore bibina rokom uska ngo thangnai sala norok nukhna Mukesh Ambani ni busla bai tei khoroksa bari kaijak lai mani borok ni honeymoon bo jaga thangai beraine bai bahai ke khaus khai ka borok jeng nugo baksa song wo borok ni aba hai demand to ang betai jaga kaijak nai betai haw thangi kaijak nai betai bari bai kaijak nai baksa demand to hoita borok ni bisingo belai hamjak lai mani abani kono demand jeng nugli belai hambai na rokno kaitor hamari khaitong chini bukhuk jibli ni bumana ang kisa koinai aba sungnai nin buskango basa nin gana basa jak nini yaksi babai nini chamari ekdom ketal tini no jilik ketal ekdom brand new nang bono ni bung khuinyung nai sagare tani sanang nung nai tam ni nung nai ang usa sagai ni yang go songu an usa no an jamal san jong lai ta acha belai hambai yang oro hadi mic ang koine kicha chini takho khamarin bumano nini yagra bukhak basa jak nini hamje ketal ekdom jilik kata tini no bono nang tam ni nung nai kita saida khnari mana bukorok no sawi mana ang ani akhade ni yang kadra ta khawi ko baiwa chukui mat ko nai acha belai hambai kaitor hamari khaitung belai serai clear statement jeng lukha mai gna phakai to no hambai subrai nin thania phari shuriyo sini takok hamari te bukhuk jibli ge borma borok tini kani kaisangkha nung samahai baidelo for this reason a man will leave his wife for this reason a man will leave his house and be united to his wife nisho and they are no longer two but one flesh therefore no one can separate them nisho sobrai borok tini ni siming kanailia borok tini ni siming kaisa borok ta tei keo ta sekak situng ni nung sao nung malakio samahai jakak nai rokno nung seleng jago nei so I had a divorce ni so sobrai borok jibono khateng khaja khlai nukhung khlai nung bible adom hobano ashirwad jimahai be multiply and subdue the earth ni samahai boho bongso breeding gei o sungsar no jogot no sason khlaitong ni samahai borok abhage tongni mangthong raside ya pak khorob laina tabok samno serang sabat tuk cari na yang tai salia borong na cari situ Ready, cameraman, ready.
Ya Pak Khorob lain di sini ya Khorob tuh tolong. Ya Pak Khorob lain ya. Acha belai hambai sing nai thotokai kegra laika. Belai belai kena sini keplai mai kena kai tuna hambai. Joran bagai sini pandai tipang. Sini ini je ministry lainnya sini pastor. Ane kak kaham te kak kopria koro. Nurjot terpainai. Jota jati gusti tako buku kami ni jota borok no. O kali pandai nu kuningai. Ane kak kaham te kak kopria kore. Jota no lam sobai. Ini je onu kuningai yang nurut nak kaisa kak koprai koinai. Je panerok tahu sam tiar itu kalau nak kak layang mo tahu sesuatu yang apa. Anu yang nurut koinai. Jota sam ter kaisa lagi naik terplay. Mustang doi sing joto hana hai kacang-kacang hai thanglai mana bagi ane khak ko ham te khak phur bai onu kuningai joto nang kobok jago asono joto na ham bai ni chi nukungni kale pando majang bagai joto takuk bukuk okra cakra te paya bondo brono belai ham bai te selaneng bormo ono jorane man bagai belai ham bai joto phaine takuk bukuk te bondo brono ang koina mo jonggo bus kanggo jus counter kanggo te ki kopi ni ব্যবস্থা kanggo bono kapro nayoi numaidi te abun ya bolo aste cara yang dikit tunggu naro hablai calai manu aste kai ang ngasung sana musun hambai bele
मोनैनि बिसिङाव हामजाग्लाय माखोरैखे नखं हखं खामाव खाकजांलाय माखोरैखे जिसुनाव सेकां सङो याप्रेसे लासोरांदि Bawa dia saya cukup. Ready? Ini datang ke boy? Bekhale tamo asyik kelika no mang tamo asyik rutuka Bekhale tamo asyik kelika no mang tamo asyik rutuka Ano riya hani tong mang rui pai jakai ani khano Hamjang mani jorade shopai khna O hamjang ma wake bole yogya Hamjang mani jorade shopai khna O hamjang ma wake bole yogya
tuma khaikanang ani bukhano narmaliya tabo ho tuma khaikanang ani bukhano narmaliya tabo nono karayang bo narangala nono karayang bo thangai mangala apang kholo gurkha nini bagai hamjang mani jorade shopai khna o hamjang ma wo ke bole yogya hamjang mani jorade shopai khna o hamjang ma wo ke bole yogya
Oh
ini resap lainnya di tongkol lainnya ini orang jangan bagi Senama jorao sipsa kaboyar ketu mokol kairogo kola libaga Mitigo ani kapa kako berdiri kora tolong tangka kasih kelai dia dongna satu syakolo andi wei mangka rang shanung fai di tengkeja wati ti haka gati rumuka nengai de keja no kapa Jano berapa Tango Tayo Tango Jorano Mujangri Kelangkah katangri Kenalia doni kora yang kamera yang kotono halo Tango Ani
Mani bara, nai thong mani bara, kai to ni yak bai shi nam ja, belai mui chang ja. Mui chang mani bara, nai thong mani bara, kai tor chong gir ma roge, belai mui chang ja. Mui chang mani bara. Hah? Pas dulu.